Mae Plaid Cymru yn credu bod Cymru ar ei ennill wrth aros yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd. Peidiwch â gwrando ar rhieni sy'n ceisio codi pryderon di-sail. Bydd tynnu allan o'r Undeb Ewropeaidd ddim yn stopio mewnfudo, bydd e ddim yn rhoi mwy o arian i'n gwasanaeth iechyd, ond bydd e yn creu ansicrwydd o ran yr economi a swyddi. Dyw'r Undeb Ewropeaidd ddim yn berffaith, ond mae hi yn rhoi llais i Gymru yn y byd. Dyw San Steffan ddim. Mae gan yr Undeb Ewropeaidd bolisi o ail-ddosbarthu cyfoeth i'r ardaloedd tlotaf ac mae Cymru yn elwa o hyn. Mae Torïaid yn San Steffan wedi dweud na fydden nhw'n sicrhau fod yr arian hwn yn dal i ddod i Gymru petawn ni'n pleidleisio i adael. Wrth aros yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd gallwn sicrhau y bydd Cymru yn parhau i fod yn bartner yn y teulu o genhedlaeth Ewropeaidd. Pleidleisiwch i aros ar Fehefin 23.